Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Efirde Yırla sazım teleyayın. Bugünki teleyayında bizde yañı musafirler. Eñ birinciden bu Dlâver Osman. Onıñ yanında, ebet, siz pek yahşı bilesiz, bizim namlı çalğıcımız, kemanecimiz Rustem Kurtmemetov, akkordeonda Nuri Sabalayev ve darede muzıkamıznıñ korifeyi, aqsaqalı Yusuf ağa Suleyman. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Eñ birinciden, Daver, sen birinci kere bizde iştirak etesiñ. Yırla sazım programmasında. Elbet. Aslında nasıl muzıkanen başladıñ oğraşmağa? Episi öyle sual berem ağa, sorağanda. Men babalarım çalğıcı. Bütün babalarım, emcelerim, onıñ içün qanımda bardır. Anam mektepke berdi, muzıka mektebine. Andan başladım. Soñ uçilişada oqudım mında Aqmeçitte, trubadan. Soñ Donetskiy konservatoriyada oqudım. Ondan kettim Kiyevge, anda dirijorlıq fakultetinde oqudım. O, biraz ayrı mevzu. Tafsilâtlı aytsañ, yahşı olur edi. Yahşı aytarım. Şunı, Kiyev meselesi? Ebet. E, endi Kiyevgeçe daa bar. Baştan aytayım, truba meselesini. Men nas trubağa keçtim. Muzıka mektebine anam ketirgende akkordeonğa berecek edi meni, amma o yılları tatarlar pek çoq kele edi, qayta edi. Doqsanıncı yıl ğaliba, aqlımda qalmadı endi. Bardıq muzıka mektebine, ketirdiler ekzamen, işte, imtianlar tapşırmağa keldim, episini yırladım. Ne soradılar, episini ayttım. Soñ nege isteysiñ dedi, soradılar. Men dedim, akkordeonğa. Akkordeonda bizge yer yoq, dedi muzıka mektebiniñ direktorı. Ana, barıñız anda trubada, truba, ne, duhovıy instrumentı bergen bir oca Taşkentten keldi, dedi. Oğa barıñız, o sizge bir şey berer, bir alet işte. Oğa kirsek, o maña trubanı berdi. Soñ, onıñ içün men trubacı oldım ondan. Truba endi bütün yaşayış mennen, o vaqıtten berli. Soñ muzıka mektebini bitirip bardım nege, uçilişağa, nasıl ayttım, soñ konservatoriyağa. Bütün truba artından işte bitirdim konservatoriyanı. Şimdi o zamanlarnı hatırlasaq, daa seniñ yanında daa qırımtatarlar bar edimi? Ebet, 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 ebet. Siz Endi halqımız bile, tatar halqı, amma pek çalğı sevgen halqı. Elbet. Onıñ içün episiniñ ailesinde bir-eki çalğıcı ola ille. Bir mandolina çala bir denesi, truba çala bir denesi, klarnet, akkordeon. Onıñ içün mına işte bizde de balalar çoq edi. Menden evel balalar bar edi, Akim Karakaş kemaneci, Lenur baraban çala edi, Mamutov Marlen akkordeonda, Rustem Komırcı, bir-eki balalar bar edi. Amma olar oquy ediler, kimersi neden keçti, Özbekistandan perevod etip keldiler, kimersi anda kirdiler oqumağa. Amma olar üç adam oquy ediler, eki adam. Soñ biz kelgende, biz de, olar bitirdi, biz keldik üçevimiz, men, Dlâver Muyedinov, Rudem Alimov, üç denemiz. Soñ bizden soñ başladı balalar, üç, dört, üç, dört, beş, men endi bitirgende biz bir 20 dene adam bar edik anda. Mına Rustem qardaşım da onda kirecek edi, amma soñ onıñ yaşayışı terançıq deñişti, o ketti başqa yerlerge, o da oqucaq edi biznen, kelgen edi konkursqa. Men özümden episini, bütün balalarnı, bilgen balalarnı episini tarta edim özümnen, keliñiz Donetsk konservatoriyağa oquyıq dep, birlik olsun, çoqça olayıq dep, işte onıñ içün. Bar edi. Qısmet olsa, biz kene de bu mevzuğa qaytırıq. Lâkin şimdi birinci eser bizde türkü olacaq. Nasıl türkü siz icra eteceksiz? Penceresi qar, penceresi yeşil boya deyim men, amma penceresi qar, qar geliyor degen türkü. Lâkin onı da aytmaq kerek ki, elbet, bu yır pek populâr. Ondan da ğayrı, Türkiyede bu yırnı pek seveler ve ayrı-ayrı bir farqlı bir variantnı icra eteler. Ondan da ğayrı, biz bilemiz, Bir qaç tane aranjirovka bar, farqlı aranjirovkalar. Bizde onı Kiyevde Jamala da icra etti, ayrı bir, farqlı bir şekilde. Lâkin bugün halq tarzında, inşallah, bu yır bizde yañğıracaq. Buyurıñız. Yar geliyur, of, aman, aman, Yar aman, aman, of. Artıma baqsam, yar geliyur, of, aman, aman, Yar aman, aman, of. Pencere ise yeşildi boya, Pencere ise aman yeşildi boya, Köralmadım toya da toya, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Köralmadım toya da toya, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Pencere ise beş parmaqtan, Pencere ise aman beş parmaqtan, Yandı da canım yalvarmaqtan, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Yandı da canım yalvarmaqtan, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Uslandı canım yalvarmaqtan, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Lirik yıllarından Pencereden qar geliyor yañğıradı bizim teleyayınımızda. Devam etemiz. Men kene de qaytam bu eski mevzuğa. Demek, konservatoriyada oqudıñ. Eñ birinciden Donetskte, soñ devam ettiñ Kiyevde. Ne rast keldiñ bu qararğa, dirijorlıq? Bilesiñ, o, dirijorlıq o başqa zenaat. Elbet. Trubadan eñ farqlı, Teran. Anda men oquy edim fakultativno deyler, dirijorlıqqa oquy edim. Palankiç Kravçenko degen bir ocamız bar edi. O bizge ep, bütün balalar oğa bara edi tatarlardan. Biz episimizge ayta edi, siz qaytsañız Qırımğa barıp orkestrler yapmaq kerek, Bağçasarayda, Qarasuvbazarda, Yevpatoriya, Aqmeçitte simfoniçeskiy orkestr olsun dep, opernıy teatr, o siziñ vetanıñızğa kerek, milletiñizge kerek dep öyle adam işte bizge er vaqıt mına böyle ruh bere edi. Onıñ içün men meraqlandım o nenen dirijorlıqnen işte başladım oğa barmağa trubanen beraber endi fakultativ demekten de spetsial men bara edim eki kere aftada işte bir şeyler ola edi baqsam ne dirijorlıqqa qolum kelişe dep baqtım soñ bardım nege konservatoriyağa oqumağa işte tek Kiyev konservatoriyasında bar Odessada bar em Lvov. Ebet, men Kiyevni seçip aldım. Kiyev merkez olsa, ebet, anda episi anda kete. Men de anda barıp, işte, kirdim konservatoriyağa oqumağa. İşte, o, böyle dirijorlıqqa kirdim. Nas eserlerini qısmet oldı çalmağa, yani dirijor olaraq? Endi bayağı işte bir şeyler dirijorlıq yaptıq. Operada dirijorlıq yaptıq, simfoniya, kontsert, Şaherizada, böyle, soñ Yevgeniy Onegin operası, Iolanta, soñ Tsarskaya nevesta deyler, Rimskiy-Korsakov. Çoq, çoq. Dair bey, men yahşı bilem ki, anda Kiyevde konservatoriyada bizim vokalistler de oquy edi, bizim milletimizden. Ebet, ebet, oquylar. Soñ beraber birlikte çalıştınızmı? Çalıştıq. Anda Emine Cevdetova oquğan edi. Şimdi mında, Milliy teatrimizde çalıştı. Milliy teatrde. Soñ Emile Ablayeva, Emile Memetova, olar bir kurste oquy ediler. İbraim Muslimov, soñ Suren Maksutov, o mennen oquğan balalar. Ana, olarnen işte Emilya Memetovanan nen Yevgeniy Onegin operasınıñ dirijorlıq yapqan edim. Men dirijor edim, o Tatyana edi. Soñ İolanta operasın Emilya Ablayeva yırlağan edi, men dirijorlıq yapqan edim. Ana, Suren Maksutov onen İolantada o, ne, icra etecek edi, amma bir, biraz anda bir neler oldı, deñişmeler olmadı. Başqa, işte böyle. Aslında sen bu perspektivanı nasıl köresiñ? Qırımtatar muzıkanen bağlı perspektiva, simfonik muzıka olsun, bizim oda muzıka, yani kamernaya muzıka olsun. İleride ne olacaq? Cemil ağa, prognoz kibi bir şey. Endi, endi o bizi, Bestekârlarnen bağlı. Dirijorlar da, dirijor olıp men siz tarafqa baqam. Siz bizde bestekâr, bizde bar kompozitorlar. Siz yazsañız, biz icra etecemiz. Çalıcılar bar, orkestr, qısmet olsa, bar bizde. Demek ki, istek bar. Ebet, ebet, olsa, çalacamız, yırlacamız, icra etecemiz. Lâkin er şey halq muzıkanen bağlı ve halq muzıkanen başlay, yani o temel. Başlay, temel, Şimdi ekinci yır bizde. Seni maña ğayet güzel dediler. Seni maña ğayet güzel. O yırnı yazdı bizde Mustafa Cevheriy, bizim klassik şairlerimizden biri. Buyurıñız. Seni maña ğayet güzel Dediler. Seni maña ğayet güzel dediler. Kerçekmi güzelim? Körmege Keldim. Kerçekmi güzelim? Körmege keldim. Bağçalarda açılğan gül ekensiñ. Bağçalarda açılğan gül ekensiñ. sen Kerçekmi güzelim? Qoqlamaya keldim. Kerçekmi güzelim? Qoqlamaya Anuş da balam, anuş, Kel babañnen tanış. Anuş da balam, anuş, Kel babañnen tanış. El verirsen tanış, El vermesen savuş. El verirsen tanış, El vermesen savuş. Tavuq da çapalanır, qaz olur, Kelin de qorqsa, qız olur. Tavuq da çapalanır, qaz olur, Kelin de qorqsa, qız olur. Bar da kelse yaz olur, Qonuşmaq bizge de az olur. Bar da kelse yaz olur, Qonuşmaq bizge de az olur. Bu yıl da qışın aranız, Qazan tübün qırıñız. Bu yıl da qışın aranız, Qazan tübün yaranız. Bizge de saray körüne, Abi ağamnıñ aranı. Bizge de saray körüne, Abi ağamnıñ aranı. Seni maña ğayet güzel dediler ve Avuş da balam, avuş yañğıradı. Lâver, bilesiñmi ne saña aytmaq ister edim? Men birinci kere eşitem, ekseri alda bizim çalğıcılarımız neçündir Anuş balam yırlaylar. Lâkin o doğru degil. Anuş bir ermeni qızınıñ adı. Maña eski çalğıcılar ayttılar, eñ doğrusı ebet Avuş da balam, avuş, kel babamnen tanuş. Çünki o daa mantıqlı. Ebet, men de er vaqıt Anuş balam dep yırlay edim. Amma bir yıl evelsi siznen qonuşqanda siz maña aytqan ediñiz, Avuş balam dep. On, men onı ne, aldım özüme, aqılıma qoydım. Onıñ içün endi yırlağanda Avuş balam dep yırlayım. Ebet. Onıñ içün onıñ logikası bar. Ebet. Şimdi bizde bir eski maqam yañğıracaq, Gözlerim duman-duman. Halqımız arasında pek sevimli bir yır, lâkin, çoq yazıq ki, pek siyrek icra etile. Kimden aldıñ bu yırnı? Nasıl variantını icra eteceñ? Men, men bu türküni birinciden eşitken edim Enver ağa Şerfedinovden. Başta kassetalarda yazılğan, biz bu, aslım bu türkülerni pek meraqlana edik. Rustem. Aytır, beraber oquğanda uçilişada bir-birimizden kassetalar alıp, qıdırıp, ne, oquy edik, işte, ezberley edik. Er kün bir türküçik, er, ne, talebe, işte, er student birden, men bugün bu türküni ezberledim, bu türküni, işte, bir-birimizge soñ, ne, bere edik kassetalarnı, soñ yırlap bere edik. Onıñ içün bir-eki öyle türküler, ne, ögrengen edik o vaqıtları da. Birinciden eşittim Enver ağadan. Soñ emcem yırlağan edi, soñ andan-mından işte bir, bir qaç. Amma onıñ az, az zapisleri bar, variantları az. Ne, ne desen, o qıyın türkü. O muzıkadan da qıyın. Pek çoq neler, otkloneniya bar. Bu endi professional muzıkantlar añlay, ne aqqında men aytam. Otkloneniya, modulâtsiya deyler. Kete. O bir yerde turmay, bir tonalnostda turmay o türkü. Onıñ içün onı teran qıyın icra etmege, onıñ içün yırlamaydırlar, men bilmeyim. Daa bir sualim saña bar. Ne zaman yırlap başladıñ? Balalığımdan. Öylemi? Ebet. Bilesiñmi, bizim çalğı taqımlarda, toy çalğı taqımlarda ekseri alda ebet kemaneci aslında yırlay. Evel-ezelden Yırlay edi. Soñ, elbette, trubada çalan, akkordeonda çalan, şimdi aslında er kes yırlay. Yoq, er kes degil. Men, men birinciden men akkordeoncı olacaq edim da. Elbet. Onıñ içündir. A soñ trubağa keçtim. Men ayttım da peredaçanıñ başında. Yoq, endi sesim terançıq bar, yırlay edim. Meraqlanam türkülernen, onıñ içün işte öyle. Kimlerni sevesiñ? Yır. Evet, yırcılardan. Yoq, öyle sevesiñ ya da sevmeysiñ, men episini diñleyim. Lâkin etalon kibi bir şey barmı seniñ içün? Ebet, ebet. O, emcem Refat Osmanov, soñ Alim ağa Osmanov, rametli ekevi de, Enver ağa Şerfedinov, o da rametli, Rustem ağa Memetov. Episinden Sabriye Erecepova, Sabriye apte, episinden ne, etot, Osman Asanov, çoq, Riza Grabov, episini işte diñlep, episinden bir şeyler alasıñ. Lâkin farqlarını duyasıñmı? Ebet, ebet, ebet. Er adamnıñ özüniñ manesi bar deyim, naz deyler. Ondan da ğayrı, professional şekilde aytsaq, interpretatsiya. E, ebet, ebet. Aynı yırnı farqlı şekilde icra eteler. Ebet, ebet. Endi episini diñlep, işte özüniñ bir ne, bir. Neticege kelesiñ. Neticege, özüñ neticene kelesiñ işte, belesem öyle. Amma türkülerden de mına menim nelerim bar. Defterleriñmi? Defterlerim, e, birinci defterde öyle yazılğan, soñ alasıñ kitap. Qıyaslaysıñ yani, baqasıñ. Soñ da birisi yırlay, birisi yırlay. Üç dene variant, dört variant, kim nasıl yırlay, soñ onıñ sözlerin bir manasın, mana nasıl avuç balanıñ Ebet. nasıl ketirdiñ, soñ episi türkülerin öyle endi, endi ösken soñ, balabanca teran aqıl, aqılım. Tecrübeli olasıñ. Da, endi başlaysıñ onı sistematizirovat deyler de, yerine qoymağa, soñ adamlar, diñlegen adamlar tek manasın, ne, sözlerinen manasını da añlasın dep. Onıñ içün işte böyle. İşte, sayğılı dostlar, şimdi bizde eski maqamlardan biri, Közlerim duman, duman. İcra ete Daver Osman. Ah, közlerim dumanda duman, Nedir da belli. Odır da benim çektigim. Er kün ayım asabada. Odır da benim çektigim. Yemek içmek o da bir hoştır, O da yigitniñ boynun borcudır. Qara yerde acdırğa olsa, Ağzın açar bize bir kün. Qara yerde acdırğa olsa, Ağzın açar bize bir kün. Gözlerim duman, duman yañğıradı Daver Osmanovnıñ icrasında. Aslında men bu türküde bir qaç tane maqamlarnı, yani kurdi maqam bar, saba maqamınıñ intonatsiyalarını eşittim. Ve mende bir sual doğdı, aslında Qırım muzıkanıñ nazariyatınen oğraşamı studentler Kiyevde? Endi Barmı öyle teoretikler? Öyle Yoq, aytayıq. yoq, bizde öyle yoq, ebet yoq. Çünki desen, bizde başından o yoq. Mektepimiz yoq, uçilişamız yoq, ebet, qaydan o kelecek? Anda çalğıcılar, klassik çalğıcılar, oquğan talebeler, olar bilmey, aslın bilmey tatar muzıkasınıñ ne olğanın, han devirden olğan muzıkanı qaydan bilecekler? Alla qısmet etse, bizde endi mına yaş, yaşlar, oquğan yaşlar mına şimdiden başlap mektepten, Soñ uçilişadan bir şeyler bilseler, ebet, soñ tekrar alacaqlar, ögretecekler, bilecekler, episine aytacaqlar. Men bilmeyim, amma Kiyevde öyle şey yoq. Bilesiñmi, Daver bey, elbet bir qaç tane sual doğa, kim aslında qırımtatar muzıkanen oğraşacaq? Şimdi men nazariy tarafını alam, çünki bizde. Elbet, muzıka mekteplerinde, muzıka oquv yurtlarında, elbette, teoriya muzıki degen bir predmet, öyle aytayıq, bar, lâkin, elbet, o tek Avropa muzıkanen bağlı. Çoq yazıq ki, biz bilmeyik, işte, Türkiyede nasıl mesele. Ekseri alda bizim çalğıcılarımız bilmey, lâkin Türkiyede konservatoriyalarda, ebet, bu şekillerni, bu maqamlarnı, bu usullerni, elbette, keçeler. Aytam da, men eşittim şimdi bir qaç tane maqam, maqamnıñ intonatsiyasını. Lâkin ümüt etemiz, ileride, elbet, bizim çalğıcılarımız ögrenir. Men, men bellesem, siziñ yardımıñıznen. İnşallah, inşallah. Men de, men de qol tutarım. Bizde, amma bizde az, men dedim de, kompozitorlarımız az, teoretiklerimiz az, yazğan, ögretken, ders bergen çoq. Yazğan, yani yañıdan yazğan teoriya muzıka, Alla qısmet etse, men bellesem, siz onı yapsañız, Soñ programmamızğa qoşsalar onı, uçilişşeda. Başta bar edi bizde. Edem ağa Nalbantov bizde ne, Krımskotatarskaya narodnaya muzıka degen bir ders öyle bar edi. Men onı, men daa ne, birinci kursta edim yoqsam, aqılımda yoq. Men onı endi keçmegen edim. E, menden ne, teran büyük kursler, olar keçken edi. Soñ o, Edem ağa olmağan soñ, o ders da ğayıp oldı. İnşallah, ileride olur. Nevbetteki yır bizde Onıñ yolu. Ebet, milletimiz bu yırnı pek yahşı bile ve pek sıcaq qabul ete. Ayda eşiteyik. Oğrunıñ yolu da otaymaz, aman, Otaysa da mal toymaz. Oğrunıñ yolu da otaymaz, aman, Otaysa da mal toymaz. Cılama da totay qız da cılama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Cılama da totay qız da cılama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Ay orayman, orayman, aman, Çölge betke qarayman. Ay orayman, orayman, aman, Çölge betke qarayman. Kelgen keçken yolcudan, aman, Men yarimni sorayman. Kelgen keçken yolcudan, aman, Men yarimni sorayman. Arpa ordum, taz qaldı, aman, Qamış ordum, saz qaldı. Arpa ordum, taz qaldı, aman, Qamış ordum, saz qaldı. Cılama da totay qız da cılama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Cılama da totay qız da cılama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Cıylama da, totay qız da cıylama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Cıylama da, totay qız da cıylama, aman, Biz qavuşmay can toymaz. Devam etemiz, sayğılı dostlar. Ve Daver beyge daa bir suali bar. Daver, ömür arqadaşıñ nenen oğraşa? Balalarnen. Balalarnen oğraşa. Evet. Qaç tane bala bar? Eki tane balam bar. Asıl ömür arqadaşım o psiholog. O çalğınen işi yoq. Qırımda tanıştıñızmı? Yoq, Kiyevde tanıştıq. Kiyevde tanıştıq. Amma o qırımlı ebet. Soñ o seniñ zenaatına nasıl baqa? Pek yahşı. Tesir etmeymi? Yoq, tesir etmey. Aksine, yardım ete. Yardım ete. Balalarım da endi, mine, qızım yırlay, oğlanım, oğa akkordeonçıq kiçkene aldım, trubaçığı bar. Çalıp yüre, ebet. Endiden men, men ayttım da, başından başlamaq kerek. Qısmet olsa, bir bestekâr olurım ya da teoriya muzıki yazarım, yardım eter sizge Cemile. İnşallah, inşallah. Demek, bizim Tatlı ses programmamız devam etecek ve yañı iştirakçiler de bar. Ebet, Alla qısmet etse. Bizde nevbetteki eser Yañğızlıq. Yañğızlıq, evet. Onı kimden aldıñ? Men bilem, bir qaç tane variantını eşittim. Misal olaraq, baq, şimdi ayrı bir çalğı aletlerge ayrı bir eserler kelişe, lâkin öyle bir ananege çevirildi. Misal olaraq, şimdi ekseri alda, elbet, tım-tımnı kemanede çalalar. Elbet, elbet. Er dilde bitmez. Klarnette. Klarnette çalalar. Trubada yañğızlıq çalalar. Arabalar, yañğızlıq. Ve ilâhre, ebet. Yañğızlıq, o endi işte pek, onı adı. Pek tesirli endi. Tesirli, endi er bir şey aytıldı adında, yañğızlıq degen işte pek acınıqlı desem. Maqam. Ana, trubada işte çalalar onı. Kemanede de çalalar, eşittim, Enver ağa Şerfedinov çala, İbraim ağa Epiçev, babam çala edi yañğızlıqnı. Ebet, onı çalalar, o, episi bile onı, çoqusı bile, çalalar, amma o pek, bizim aslı bizim muzıkamız pek acınıqlı. Desen, mına, Ornıñ yolu, bu ne, şaqa türküsi, amma minorda. Er bir şey minorda, köresiñ. Onıñ içün bizim neden tarihımız minorlı. Başta da edi o, bugünde de öyle işte. Aslında anda maqam, lâkin o, bu qatanı pek çoq çalğıcılar yapalar. Bizim muzıkamız, men fırsattan faydalanıp, onı biraz açıqlamaq ister edim. Bizde yoq aslında major ve minor Avropa tarzında. Bizde bizim halq muzıkamız aslında maqamlarnen bağlı. Ve misal olaraq bizde aytalar rus tilinde ekinci basamaq, yani vtoraya stupень ponижена. Yoq. O bizim muzıkamız içün naturel bir basamaq, naturalnaya stupen. Lâkin o, onı ileride qısmet olsa talil eterik. Demek, yañğızlıq. Yañğızlıq. İşte, sayğılı dostlar, biz yavaş-yavaş mecbur olamız teleyayınımıznı yekünlemege ve bizde yañğızlıq eser yañğıracaq. Fırsattan faydalanıp, Dilâver, saña icadiy muvafaqiyetler tileyim. Çoq sağ olun, arqadaşlar, keldiñiz, qol tuttıñız. Ve inşallah, sayğılı dostlar, bir aftadan soñra kene de körüşürüz.